Þjóðin kemst ekki gegnum skuldaklafan án þess að afskrifa, segir bankastjóri Nýja Kaupþings. Málefni 1998 eignarhaldsfélags Haga sem skuldi 20 miljarda séu enn til skoðunar og að fyllsta jafnræðis verði gætt við lausn á skuldavanda fyrirtækja. Sverrir Jónsson, tveggjabarna fjölskyldufaðir, segist hafa íhugað sjálfsvíg eftir bankahrunið og atvinnumissi. Hann spyr hvar skjaldborgin sem slá átt heimilin í landinu sé eiginlega. Við hittum Sverri og Björk eiginkonu hans á dögunum og þetta er saga þeirra. Allir byrjaði í mars, náttúrulega verðbólgan fór á stað, eins og allir þekki. Það var raunverulega skuldbindingar sem við töldum við ekki stofna til. Þannig að við vildum náttúrulega fá þennan lögfræðikostnað og annað út. Menn lifðu hátt. Nú klukkan 10:03 og við höfum ekki fengið eitt matarhlé, það hefur ekki verið gert hlé á fundunum svo að þingmenn geti matast. Ég rosa reiður, alveg ofboðslega reiður. Vegna þess að ef ég hefði skítið alfari sjálfur upp á bak þá myndi ég fara að höra fram að baðspeilin og segja helvítis fíplið, þú klúrar þessi málum en ég sjálfur segir þarna koma ákveðnir orsakavaldar inn í þetta dæmi sem ég get ekki að nokkuð þetta að það áhrif á og ég rosalega ósattur um það og raun og veru ég rosalega ósattur um það að hérna venjulegt fólk eins og við fjögurmanna fjölskylda sem hafa hingað til borga sína skattur og skyldur ekki verið að reyna að fela eitthvað í með einhverju stofnum einhverju eignarhaldsfélag við höfum ekki skotnindir eignum með neitt svoleiðis við erum tekin og við erum gjörsamlega hengt og meðan aðrir komast um þannig að ég rosalega reiður ef að æsi verður vandamál það er það eru hverfandi líkur að mínu mati og það er þetta að ræða það Jafnvel mætti á þeim fundi ræða tilhögun funda hléa þannig að nú er nú svo að það er nú löngu liðið matatími en við getum kannski séð fyrir okkur hér í kvöld ef að á að funda hér fram á kvöldi það sé hvort að verða þá ekki örugglega kvöldfyrir hlé og svo fram Gaumur fekk samtal 632 miljónir evra að láni frá gamla Kaupþingi en sú upphæð nemur um 116 miljörðum króna í dag Bankastjórinn leggur áherslu á að skuldurum verð ekki mismunað. Jú, þetta er eitt af því sem að við ætlum okkur að leggja til grundvallar, það er að jafnræði sér gætt og sangirni og ég vona að okkur takist þessi okkar störfum að framfylgja því. Það er alveg ljóst og ég hef nú sagt það oftar að við sem þjóð munum ekki komast í gegnum þennan skafl nema að horfast í augu við einhverjar afskriftir í einhverjum tilvikum. Ég upplifði mig sem einstakling sem orðið úrrak. Ég hef aldrei hugsað peninga þannig. Og þegar þú ert að ég búin að fást við svo stórar tölur í svo langan tíma, þá verði þetta líka bara tölur á blaði, skilur. Svolítið svona, ekki beint sko óraunverulegt, en þetta verður svona, táknmyndir. En ekki kannski beint svona peningatáknmyndir. En það hlýtur að vera alveg makalaus undantekning að forseti hæstvirtur skuli ákveða það að falla hér niður matarhlé þegar engin fyrirmælir ennþá til það hversu lengi fundir eigi að standa. Þú sagðir í býtuna að þú hefðir jafnvel á einhverju stíginu íhugað sjálfsvíg. Já, ég skal játa það að ég hef gert það. Þetta er náttúrulega mikið óvissa að maður viti geinsni hvort það er matarhlé og hvort það er hérna hvort það er að vinna til klukkan 5 eða til klukkan 7 eða 8 eða til 12 eða til 2 eða 3 eða hvað. Eins og ég orðin mjög rosalega reiður. Þannig að ég veit ekki hvað ég myndi gera ef ég hefði tækifæri að hitta einhvern veginn sem einstakling einan í bakherbergi sko. Hvað tilfinningum myndi brotast fram frá? En þú veist, vonandi náttúrulega heldur maður haus. En það sem eina sem maður raunverulega að fara fram á að fá sanngjarna meðferð. Og það sem gætt jafnræðis. Lilja Mósesdóttir formaður viðskiptanefndar segir að bankarnir fari ekki eftir samræmdum reglum og lögum afskriftir. Þetta hefur komið fram á fundum bankamanna og fulltrúa eftirlitsstofnana með viðskiptanefnd. Og hann undrar sig líka á því hver rólegir Íslendinga séu tíðinni að taka á herendum hrunsins sem kannski sé ekki stærri hópur en 30 manns. Víðast hvar annars staðar í heiminum hefðu einhverjir tekið sér fyrir hendur að koma þeim fyrir kattanef væru þeir ekki komnir á bak við lás og slá. Hann tók fram að þetta væri ekki sín óskhyggja, heldur kalt mat.
Hér byggju Íslendinga trúlega að jákvæðum skorti. Það á stríðshefð. Hér hefur ítrekað farið fram á það að eðlilegt matarhlé sé gert á þingfundi. Og forseti ákveður þar, hæstvirtur forseti ákveður þar að misbeita valdi sín. Og þetta vill Sverrir segja við stjórnvöld. Fariði út úr þessu fílabursturnum og fariði að tala við fólk, veist. Og sko, það, Ísland að brenna og við sem erum að reisa Ísland þar sem við fólkið. Veist, þið verða að sinna okkur. Þið eru búin að ákalla okkur um það með að hækka skatt og allt sem því tilheyrir, gott og vel. Nú eru við búin að senda ákalla ykkur, en þið heyrið ekki neitt. Mælu nú reyndar með því að forseti gefi þá kannski þingflokksformönnum eitthvað að borða og nýti þá tíman sem að þeir funda. Allavega finnst mér ekki veita af að til dæmis að þingflokksformaður okkar sjálfstæðismanna fái sér aðeins matarbita og nú veitir ekki af. Nú Hannes Márason fyrrverandi útrásarvíkingur krefst 1200 milljóna króna úr þrotabúi Landsbankans. Náinn samstarfsmaður félagsmálaráðherra vill yfir 200 milljónir króna. Steinþór Gunnarsson fyrrverandi framkvæmdastjóri verðbréfasviðs fer fram á rúmar 490 milljónir króna. Þá fer Yngvi Örn Kristinsson fyrrverandi yfirmaður hagfræðisviðs og nýráðinn sérlegur ráðgjafi félagsmálaráðherra fram á tæpar 230 milljónir króna. Það slær þó engin fyrirverandi útrásarvíkingnum Hannesi Smára sinni við, en Hannes gerir kröfur upp á tæpar 1244 milljóni króna. Það er engin vill. Við erum að veru kannast við neitt og allir kenna öðrum um það finnst mér vera alveg sérstaklega ábyrgandi. Og upplifðu þeir semst að þeir raunverulega hafa ekki borin eina ábyrgð á þessu hruni. Þetta er bara öðrum að kenna, allt öðrum að kenna.